Kidamtang ni phai cleaner keparni Khatkhati police station ang kangalong arni kang sampor phai troka por malom Lahorijan Sunday market along kirika kuruk padopon bomahut drugs pen bang kethom aphan kenep pon thulong abirta ribdunlong Lason si Khatkhati police atum isi joy pen birta long si Lahorijan Sunday market to waralong Bukajan SDPO Rustom Raj Brahma Khatkhati OC Nitul Saikia SI Santana Barwa lapen Khatkhati police staff atum chelangsi kiri ka kuruk sai deng ponlo bangso sai ke deng bomahut ihum L2K10 NL01P 8634 along ka kuruk duna hut homing koi sabona hom long ponlo kilong pon sabona hom heroin pusi pangthek pon kaduka ve gram pharo hinira thong kebra tokbor troxiando lapen la solong driver pen bangki thomatu maphan nep inang ponchekru Kachingnang cekatumamen lake Karitang Gandaraj Momin asopo Biswajit Momin ahem Khatkhati bonglongarong Karitang Somi Thapa asopo Rajesh Thapa ahem High School Kohimalapen Karitang Vimhazo asopo Kevilekho Kitso ahem Potarleng Kohimapusi Pangthekpong Kachingnang cek bangki thomatumaphan BRSS lapen NDPS arona tengpen lamhoi deng ponupusi pachinipong Bukajan penanantirang karbing long line